Helo, dyn ni'n nôl yn eistedd ar y gader. Nawr dwi am i chi sicrhau bod eich traed chi wedi plannu'n y llawr a bod chi'n eistedd yn syth yn y gader. Un o'r pethau sydd yn broblematig ymlaen y flwyddyn yw clefyd y gwair, ac mae anadl yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn i sicrhau bod ni'n anadlu'n gywir. Felly dwi eisiau agor ochrau'r corff ychydig bach. I wneud hynny, dwi am i chi ddod â'ch llaw tu ôl i'r pen, llaw ddeng gyntaf tu ôl i'r pen. Gwasgu'r pen mewn i'r llaw, llaw mewn i'r pen. Chi'n anadlu mewn. Wrth i chi'n anadlu allan, dych chi'n ymestyn lan a drosodd i'r ochr chwith. Anadlu mewn i asenu'r ochr dde'r corff. Ac anadlu allan i ailadeiladu'r aswn cefn i ddod nôl tuag at y canol. Wrth i chi ailadeiladu'r aswn cefn, dwi am i chi feddwl am hyd yn yr aswn cefn yn mynd i fyny tuag at y to. Felly, newn ni dod at yr ochr chwith, llaw chwith tu ôl i'r pen. Nadlu mewn, nadlu allan, ni'n ymestyn drosodd i'r ochr dde to hyn. Nadlu mewn i asenu'r ochr chwith. Ac yn nadlu allan i ailadeiladu'r aswn cefn nôl i fyny'r dechrau. Newch hynny rhyw 2 o weithiau bob ochr cyn i chi mynd ymlaen. Nawr ni'n mynd i troi'r aswn cefn ychydig bach, felly breichiau'n dod o blan o'ch blaen. Dych chi'n anadlu mewn. Wrth i chi'n anadlu allan, dych chi'n troi'r corff tuag at y dde. Anadlu mewn i ddod yn ôl i'r canol, ac anadlu allan i droi tuag at y chwith. Ac anadlu mewn i ddod yn ôl at y canol. Unwaith eto, 2 gwaith bob ochr. Tro hyn, dyn ni'n dod â'r coesau mewn iddo fe hefyd. Felly wrth i ni droi at yr ochr dde, dyn ni'n codi'r goes dde yn un pryd. Felly nadlu mewn i ddechrau. Nadlu allan, troi tuag at y dde wrth godi'r goes dde. Nadlu mewn i ddod yn ôl at y canol gan adael y goes dde ddod yn ôl ar y llawr. Nadlu mewn. Nadlu allan, troi at y chwith, goes chwith yn codi. Ac yn adlu mewn i ddod yn ôl tuag at y canol. Eto, gnewch hynny rhyw 2 gwaith bob ochr. Wedyn, ni'n mynd i canolbwyntio ar ysgwyddau chydig bach. Felly, breichiau lawr i'r ochr. Dyn ni'n anadlu mewn, rolio'r breichiau ymlaen, ac yn adlu allan i rolio nhw'n ôl gan agor y chest. Unwaith eto, anadlu mewn ymlaen, a anadlu allan rolio'r sgwyddau nôl at y diwedd. A wedyn y ffordd arall, nadlu mewn, sgwyddau mynd nôl, ac yn nadlu allan, sgwyddau dod ymlaen. Nadlu mewn, sgwyddau mynd nôl, ac yn nadlu allan, sgwyddau dod nôl ymlaen. Ni'n agor y chest bach hwnna, dyn ni'n mynd mewn at ymarfer bach arall, breichiau eto lawr i'r ochr, dwylo wedi troi tuag at y wal tu ôl i chi. Chi'n nadlu mewn, wrth i chi nadlu allan, gwasgu'r dwylo nôl tuag at y wal gan agor y chest, a nadlu mewn i ddod o breichiau nôl tuag at chi. Newch hynny rhyw 2 o weithiau. Wedyn, nadlu allan, dwylo mynd tuag yn ôl. Cadwch y dwylo yna, troi'r pen tuag at y dde, nôl at y canol, ac i'r chwith, a nôl tuag at y canol. A wedyn ymlacio'r breichiau nôl at y dechrau. Ni wedi symud y breichiau yn y sgwyddau chydig bach, felly ni am symud y breichiau mwy yn y cymalau eraill. Felly breichiau'n dod ymlaen o'ch blaen. Chi'n plygu'r breichiau, troi'r breichiau lan tuag at y to, mesn y breichiau lan tuag at y to, a wedyn y breichiau'n dod nôl lawr. Unwaith eto, dod â'r breichiau mewn, troi, mesn i fyny at y to, a nôl lawr at y dechrau. Wedyn newn ni'n cyfeiriad arall, felly lan tuag at y to, breichiau'n plygu yn y canol, rolio ymlaen, ac ymestyn allan o'ch blaen. Unwaith eto, lan tuag at y to, lawr wedi plygu, mesn ymlaen, a dych chi gorffen off yn fyna. A jyst i orffen off, jyst ymestyn i'r ffrynt y gwddwg fan hyn. Dwi am i chi dod â'ch bysedd canol at ei gilydd, a rhoi hynny ar ffrynt y chest. Dwi am i chi wasgu lawr o'r chest, wrth i chi nadlu mewn, a nadlu allan i ymestyn ac edrych lan tuag at y to gan gwasgu lawr o'r bysedd. Dal am rhyw 5 eiliad, ac yna dod yn ôl at y dechrau.
Felly gobeithio bod hynny wedi agor eich corff chi chydig bach o'r canol, lan tuag at y pen, yn barod i wneud chydig bach o waith a cerdded rownd a joio'ch hunain. Hwyl fawr am y tro.